Ааӡаԥхгаҩ Евстафи Аԥсилтәи ихьӡ зху аԥшьаҭыԥ аргыларазы ҳазну ашықәсазы Тҟәарчалантәи аԥшьгаратә гәыԥ алахәылацәа агәыҳалалратә фонд «Ашана» ашҟа аҳәара ҟарҵеит, рықалақь аҿы ауахәама аргылараҟны ацхыраара рырҭарц азы. Уи иалҵшәахеит аԥшьаҭыԥ ргылатәуп ҳәа девиз иҟаҵаны Тҟәарчал имҩаԥысыз агәыҳалалратә марафон. Убри амарафон ала убыс иаҳҭахын ирылаҳҳәарц ҳауаажәлар ҳазлагало аус, насгьы аҵакы иамоу, даргьы ираҳаны аинтерес аадырԥшырц азыҳәан, рыхәҭаагьы аларгаларц азыҳәан. Убри нахыс иахьанӡа исҳәар алшоит, хә-миллионк рҿынӡа инаӡарц шалшо аԥара иалагало. Актәи ашьаҿа алҵшәа бзиақәа аанарԥшит, уи нахыс афонд еизнагахьеит имаҷымкәа аԥарақәа. Аиҿкааҩцәа иазгәарҭоит, ари нахысгьы ҳауаажәлар рхы ԥхьамкыкәа зыӡбахә ҳамоу аԥшьаҭыԥ аргылараҿы ацхыраара шыҟарҵо. Аҵәахырҭатә банк аҿы иаарту ахыԥхьаӡаларҭақәа рҿы иаларҵо аԥара есааира иацлоит. Уи алагалақәа ҟарҵоит есыҽнытә, избан акәзар, SMS ала иаарышьҭуеит, мамзар ус ара аофис аҿы иааганы инрыжьуеит, нас акопилка ҳәа иззырҳәо, убра иҭарԥсоит. Раԥхьа иргыланы аԥара аазышьҭуа, убыс исҳәар сҭахуп, уи згәы разу ауаа роуп. Убри аус азы иазыҳаҵҳаҵо, иҟаларц зҭаху, раԥхьаӡа иргыланы дара роуп. Насгьы рыхәҭаа аларгалоит еиуеиԥшым анаплакқәа, иаҳзаарышьҭуеит ҳара ҳасчиот ахь аԥара. Уи убыс еиԥш алшара ыҟоуп, аҩныҵҟа, Аԥсны аҩныҵҟа акәымкәаны, анҭыҵ шәыҟазаргьы, ишәылшоит шәыхәҭаа алыжәгаларц, досу дахьыҟазаалакгьы. Аԥсны иҟоу аиашахаҵаратә уахәамақәа рыргылашьа аԥҟарақәа ирықәшәо ауп ауахәама аескизгьы шеиҿкаау. Уаҟа иубарҭоуп аԥшьаҭыԥ ахаҭа, аӡаахырҭа, асаркьалсырҭа, афатә дкыларҭа. Убасгьы иазгәаҭоуп ахәыҷқәа раамҭахь ирхыргаша аҭыԥгьы. Аԥшьаҭыԥ анаартхуа амш инаркны ауаҩы илаԥш ахьақәшәаша аҭыԥ аҟны иқәзаауеит ауахәама аргылараҿы злагала ҟазҵаз ауаа рыхьӡқәа зынҩылахо ашәҟәы. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Ҭамаз Шьқәан, Аԥсуа телехәаԥшра.